Setu degemer mat d'an holl. Bienvenue à tous. Neuze bodet amañ herie o sevel ur vodadeg hein. Abalamour dimp lâret n'eus bet tamm vakañs bet evit Diwan. Oui, nous sommes réunis aujourd'hui pour s'adresser donc à vous, journalistes, pour vous informer sur le fait qu'il n'y a pas eu de vacances pour Diwan. N'eus ket bet kalz vakañsoù gant ar familhoù hag ar skipailhoù pedagogel prederiet gant dazont hor skolioù, skolajoù ha lise. Les familles et équipes pédagogiques n'ont pas bénéficié de beaucoup de vacances car elles restent grandement préoccupées par l'avenir de leurs écoles, collèges et lycées. Kenderc'het hon eus da cheñchañ evezh an holl e-kerzh an hañv. War hon azgoulennoù chomet direspont sirius betek-henn. Durant l'été, nous avons continué à mettre en avant nos demandes qui sont restées malheureusement sans réponse sérieuse jusqu'à aujourd'hui. Met dav eo dimp derc'hel hor raok. Pouezus-tre evit an dazont eo an obererezhioù kaset gant rouedad Diwan abaoe ouzhpenn bloaz. Difenn un dazont evit ar brezhoneg zo ouzhpenn ur stourm kaset diwar c'hoant tud a vugale. Holl asambles, bepred e dav dimp stourm neuze evit diskouez pegen tomm eo hor c'halon ouzh hor sevenadur hag yezh, elfennoù bev deus ar glad, deus glad ar bed. Mais nous ne devons rien lâcher. Les actions menées par tout le réseau Diwan depuis plus d'un an sont d'une importance capitale pour l'avenir. Défendre un avenir pour la langue bretonne est plus qu'une simple lubie de parents d'élèves. C'est tous ensemble que nous devons agir et montrer notre attachement à notre culture et sa langue, élément vivant du patrimoine mondial. En distro-skol Gwengolo 17 e ranke Diwan mont er straejoù da embann pegen nec'het e oa da-heul dismantr ar c'hevratoù sikouret. E-leizh a dilennidi a bep seurt kostezenn, arzourien ha tud all o deus embannet o skoazell hag un diskoulm war ar prim zo bet kavet evit miret kevratoù sikouret àrlene. Betek miz Du 2018 e vez kinniget ar memes goursez dimp. Akord e oa an holl gant un dra. Pelloc'h evit se e ret kaout un diskoulm padus, unan a vo deus ar servij publik dre soubidigezh kinniget gant Diwan abaoe 40 la. À la rentrée de septembre 2017, Diwan manifestait dans la rue sa vive inquiétude suite à la suppression brutale des contrats aidés. De nombreux élus de toutes tendances, des artistes et autres, ont affirmé leur soutien et une solution d'urgence a permis de maintenir les contrats aidés durant l'année précédente. Un nouveau sursis nous est donné jusqu'en décembre 2018. Tout le monde s'accordait alors sur le fait qu'au-delà de cela, une solution durable doit être trouvée, adaptée aux missions de service public d'enseignement bilingue par immersion que fournit Diwan depuis 40 ans. Ur bloavezh zo tremenet ha 12 eurvezh ha 60 a-raok an distro-skol. N'eus tamm araokadenn bleustrek bet evit un diskoulm padus hag a gloto gant Diwan. Or, à 72 heures de la rentrée scolaire, nous attendons toujours des réponses concrètes et sérieuses adaptées à ce service public d'enseignement bilingue par immersion. Kenderc'hel a reomp da vitellat gant kontrajoù sikouret, met rouezusoc'h-rouezusañ eo da gavout tud dedennet, abalamour d'ar badelezh, d'an eurvezhioù ha distabil ar framm hervez lezenn. Pemp kwech eo bet cheñchet ar reolennoù abaoe distro-skol 2017 ha n'eo ket echu. Nous en sommes toujours réduits à bricoler avec des contrats aidés, mais en subissant des modalités de plus en plus restrictives, que ce soit sur les heures, dans un cadre juridique totalement instable. Il y a eu 5 changements de règles depuis la rentrée 2017, et ça n'est pas fini. Ret eo anzav zo ijin forzh pegement gant ar Stad evit kinnig dezverkoù strizh, berraat an eurvezhioù labour dre sun, izelaat en dregantad distaol-kargoù, kavout un harper titlet abaoe daou vloaz, padelezh ar c'hontrad hag evel-just e tigas tout-se ur sammad labour melestradurel da vezañ kaset a-benn gant ar gerent hag a zo a-youl vat. Il faut reconnaître au pouvoir public une créativité sans limite pour des critères comme le nombre d'heures par semaine prise en charge, le pourcentage de déduction de charges, le tuteur salarié depuis 2 ans, la durée du contrat, sans parler des nouvelles contraintes administratives qui sont supportées par des parents bénévoles. Aet eo an traoù war wasaat. E Gwengamp da skouer e vanko ur skoazellerez daoust d'un den bezañ lakaet e anv ha ne zere ket gant dezverkoù ar c'hontradoù PEC. Ar gerent an hini a ranko dont da labourat ur wech ouzhpenn evit erlec'hiañ ha gwareziñ mont en-dro ar skol. E Lannuon, ar familhoù zo vont da gemer en karg 4 eurvezh 50 labour bemdez evit mont en-dro an diwallerezh hag ar c'hantin. E Louaneg e chom 6000 euros da gavout ouzhpenn er budget boaz abalamour d'an digresk sikour. Pour certains, les choses sont allées en s'aggravant. Par exemple, à Guingamp, il manquera une ACEM à la rentrée, alors que l'équipe avait trouvé une personne correspondant aux exigences du poste, mais non aux critères d'éligibilité au contrat PEC. Ce sont donc les familles et équipes pédagogiques qui vont une nouvelle fois supporter ce manque pour assurer le bon fonctionnement de l'école en attendant que l'école trouve une personne compétente et pouvant être éligible au PEC. Pour Diwan Lannuon, c'est 4h30 de travail par jour qui va être directement assuré par les parents bénévoles pour la garderie et la cantine. Pour Diwan Louaneg, c'est 6 000 euros de plus à trouver du fait de la baisse des prises en charge des PEC. Tennet zo bet pep tra diganemp. N'eus ket tu dimp en em gontantiñ deus ar bruzunadoù a vez kinniget evel diskoulmoù bremañ. Tout nous avait été retiré. On nous rend des miettes prétendument comme solution et nous devrions nous réjouir. Fulor ha fulor bras zo ennomp ha mennet omp da chom oberiant a-benn kaout respontoù hag a vo sirius. Nous sommes en colère et sommes déterminés à rester mobilisés jusqu'à obtenir des réponses sérieuses. Ezhomm zo kavout un diskoulm padus ha sirius neuze hag a gemero e kont perzhioù dibar kelenn Diwan, kevredigezhel, lik ha digoust. Nous demandons donc une solution durable, prenant en compte la spécificité de l'enseignement dispensé par Diwan, associatif immersif, laïque et gratuit. Peadra da c'hoprañ implijidi nann-gelennerien ha da viret anezhe war ar vicher. Ne fell ket dimp mont en-dro gant kontrajoù sikouret a laosk ac'hanomp holl en ur sistem brisk ha didalvoud. Nous demandons les moyens permettant la prise en charge pérenne du personnel non enseignant et non des contrats aidés qui nous enferment dans une situation précaire et représentent chaque année un nouveau sursis. Kemer en karg ar savadurioù. La prise en charge des locaux. Skolioù nevez kevratet gant ar Stad adal ar bloaz kentañ. Forfed skol evit an holl skolidi. Le passage des nouvelles écoles sous contrat dès la première année et le forfait scolaire pour l'ensemble des élèves. Ma vo titlet gant ar Stad. An holl gelennerien a zo war bost abaoe ouzhpenn 5 vloaz. La titularisation par l'État de tous les enseignants en poste depuis plus de 5 ans. M'emaomp o stourm c'hoazh ha bepred. Evit diskouez e ra Diwan e lod. D'ar galloudoù publik da lakaat er pod. Si nous sommes toujours mobilisés, c'est pour affirmer que Diwan fait déjà sa part et remplit pleinement ses missions. Au pouvoir public de passer aux actes. Goulenn a reomp justis evit Diwan. Evit ma vo anavezet a-benn ar fin ar servij roet gant ar rouedad kevredigezhel Diwan diouzh e dalvoudegezh. Nous demandons donc justice pour Diwan afin que soit enfin reconnu à sa hauteur le service rendu par le réseau associatif d'enseignement. Beket ma vo tapet ar peadra fetis da ginnig un dazont padus e c'halvomp holl mignon.